esta tecnología para los eventos está perfectísimo. Es una pantalla y prácticamente está dividida por cada cubo. Prácticamente lo que necesitas mostrar lo vas cuadrando a los cubos que requieres sacar y da ese punto de relieve prácticamente completo. Ahí está, amigos de Entre Palabras MX, para que se den una vuelta a Soundcheck Expo en el World Trade Center de la Ciudad de México. Y nos vemos en el siguiente clip.